dulu, Mamak, jo kikia tuo. Dan basaba sabuah lai, Mamak kito Datuak Rajo Pasisia, nan ado nan kaduo beko balam-balam. Ko kandak dari Daboy. Ko Daboy Malaysia apo kan? Dari Daboy Malaysia. Tadi bakandak lagu 100.000 juo lagu, ditambah 100.000 lai, kito naikkan dulu ka sabuah dulu. Nan partamo dulu kito dendangkan Kasidah Langkok. Ya, tolong Eti Rosa, Emlia Ayu Sari dan kawan-kawan. Kito dendangkan Daboy dari Malaysia, ko jo lagu panarakan baliau, ko 200.000 Kasidah Langkok dulu kito. Siriah Langkok namonyo lagu, tolong dek Eti mandendangkan dari rantau kami mandanga. Bia karakok kini dahulu, isuak Daboy bari bajujuangan, untuang manjadi siriah bana. Kito agiah Siriah Langkok. Jam 8 pulang tadi. Hah? Jam 8 pagi pulang. Sari, tapi ke rumah, eh? Dia ada yang tinggal, so, dia pergi ke rumah. Ka rumahnyo. Ya. Wah, wah. Ah, ko nampaknyo DJ kito lah bakati-ati. Ko rancaknyo kito babanam. Kadang batanam padi, ya, ko untuangnyo kito lai banyak karajo bisa ganti baganti. Tukang sandok kalau ganti sabanta lai, tukang ayah mungkin baganti. Lah, kita dulu kandak dari Daboy, dari Malaysia. Kasiriah Langkok, kita dengar. Dari Dabuai nak bakandak lagi ko, nan sadang monitor dari Malaysia malalui PAU dipapanjang. Naiak Sari, sana buliah tolong Sari, bawa Dabuai duduak patuik. Dari Bintang Toa dan Bang Andri. Dipapanjang dek Bintang Toa 100 ribu, yo. Tapi baliak 95. Apa saja Bintang Toa? Kandak Dabuai lah tadanga Bintang Toa, agiah pulo saketek, Dabuai lah diagiah makan panjang, nan Bintang Toa, tolong ayo ka minum dulu. Oh. Dan dari Adi JS manompang ulang di Patun Ayu, sairiang pasan dari Bintang Toa. Tolong Ayu. Ulang baliak. Apa? Baliak jadi Bintang Toa tadi. Bintang Toa tarimo kasih, bahagia sawer nian malam, pokok dapek udah sampai ati, baralek awak sudah iko. Sudah iko dah, di mana, di mana, nak kantong di mana, di mana, kok dapek udah sampai ati, baralek awak sudah iko. Kok iyo juo ka baralek, asuah-asuah samalam ko sayangi ka saparampek, bia baraso sabaduo. Hei! tantu di Dabuai Malaysia, jo Siriah Mangkok. Basaba Dabuai lagu nan barikuiknyo ka malam-malam. Kito sendiri dulu. Kok tatagun bana kandak dari dunsanak kito rombongan dari Padang, dari Bang Miki dan kawan-kawan, tadi bakandak 100.000 duo buah lagu, kito angkek ka sabuah dulu. Nan partamo dulu kandak Bang Miki, kito dendangan Kawin Batambuah. Sabananyo kami mohon kasabaran kapado mamak dunsanak kami nan bakandak lagu nan alun sempat naiak, yo mohon basaba. Tapi kito dak banyak. Yo, kandak buliah pintak balaku, nambek lagu lai ka manang, yo basaba dunsanak manantikan kasabaran dunsanak, harapan kami, insya Allah kito baguru sampai salasai. Itu kali aja dulu kandak dari Bang Miki ko dari Padang. Kawin Batambuah. Yo, bamakan. Izin dulu Bang Miki. Mungkin salah makan. Nah, kita tunggulah dulu Bang Miki. Lanjut kita kandak dari Mak Datuak Rajo Pasisia nan tatagun nan kaduo. Ka Balam-balam lagu bakandak. Ya, tolong. Oh, Datuak Rajo Pasisia di Jombang tu lagi ka Balam-balam. Buruang pamikek si buruang balam nan bamain di sangka perak, baturawang baandai-andai, bari banyambua jo banang putiah. Kanduang ibarat jo bungo alam, di pamainan anak tigo lua. Taniat bana kami ka mamakai, tapi dek kanduang lah bapunyo. Balam-balam. Dari minta Tuhan dari Pak Andri, manapak bala di lagu panaragan Datuak Rajo Pasisia, ka malam-malam, kau tolong pipi jak sana bungko bintang toa di depan. Sungguahpun kito samo dari luak nan duo. Kapatang ko diatar basuo jo putri, indak puih Bang Andri mancari, malam apetan taragak di siko ya. Dari Bang Andri. Oh, putri ko pasan bintang toa. Putri, itu acok basuo di Batusangka, tapi kalau di Sangka ndak takah siko ko doh, Putri. Kalau di Solok ko yo sabananyo mantap, Putri, bayangan. Lanjut, Putri. Bintang toa. Bang Andri. Kalau bintang toa, di Atar mungkin anggan di bagora di kampuang, ya, tapi kalau di Solok, Batusangka dan Payakumbuah, mungkin samangaik di bagora. Ya, baiklah, kita tinggalkan lagi, malam-malam ko, di lagu itu kita bapanjang. Kita barilah sabuah dulu kandak dari rombongan Dalau Gandang dan Batu Basah. Ado Damas, Bang Botak, dan Bang Ikhlas BBC. Bakandak lagu tadi 50 ribu, ka lagu panaragan baliau, Asok Mambubuah lagu bakandak. Di lagu iko tolong, Kak Ipa ndak jadi lah, kata. Bawa Damas di rumah. Sabab pada itu, bapasan baliau di siko, jangan dia kira. Mudiakkan kampuang urang Kalawi, mandaki bukik ladang rimbo, di sinan tunggang panurunan, ka ilia ka kampuang Dadok, tampak nagari Batu Gadang. Nan maibo bana ti di dalam ati, lah ratak lah lamo baparimbo, kini lah pacah balaluan. Bara lah tarumik mampaelok, nan jinak tu lah jadi di apak. Tidak biar. Asok Mambubuah. Kami itu tadi katokan, kalau di Batusangka pamboyannyo banyak, tapi kalau di Solok ko lai ado pamboyan. tuan rumah, dari dia mengucapkan selamat datang kepada tamu-tamu undangan kito nan lah meluangkan wakatunyo manghadiri saruan gurau iya pada malam kini. Terima kasih atas kehadiran, kedatangan mamak dunsanak kasadonyo, dan kami ateh namo silang bapangka karajo bapokok. Mohon maaf pulo kalau sakironyo kehadiran, kedatangan mamak dunsanak kok kurang sasek jo sapok atau sagalo sasuatu kurang talatak pado tampeknyo, maaf kami minta banyak-banyak. Oh. Ya. Oh, Kak Ya, oh, Kak Ya, ko pasan dari Bang Botak. Dek Kak Ya sanang di muko, kalau ndak baragi kain putiah izin, cubo pulo lah elok asok babubuang. Ko Kak Salbu jadi, ko dek taranak. Oh, ya. Rasa rami ko awak mangajo tuan rumah, ya. Urang gaek ko sana, jadi sudah tu, kan? Oh, oke. Tapi dari bawah kan dari batu kaca. Ah, Teteh. Ah, ko palikin untuak Teteh. Bialah tatajun kandak kami bakandak kaya. Teteh sajo nan malabiahan. Kalau Teh, oh. Ah, kalau boleh. Bicara botak amuah lo kaya rindang. Oh, Bapak Botak. Kaya. Kalau kami ko bantuak tak tahu jo kaya, kalau awak manyuruah ko tantu pakai panyuruah. Baliak je lah kaya. Ah, naiak. Ya, ya. Rindang lah. Kalau ndak ado panyuruah tu, ambo kaya. Ah, ko dari kaya bapasan, nampaknyo agak kecewa saketek. Dadar USA, tadi dari kapatang kaya bapasan, tolong bantu-bantu mancari dukun karang ari. Ko baa ko, dek gandok jo ari nampaknyo. Bantu-bantu lah. Nah, Dadar. Ko kamanakan lah? Kadai. Anak, ya? Ya, anak baminantu ari Bondan. Iko Dadar disuruah mancari dukun karang ari, dukun pawang undang, katanya. Sabananyo, ya, mungkin urang di siko kok kurang baparo-paro ati awak mungkin, iyo, ya. Ndak arok bana awak datang sini. Ndak arok baa pulo, ko kami gantuangkan ka ampak, ko kan nak nambah ladek, tu bantu-bantu lah dari ya. Ya, sayangnyo, bantuak ndak kenal, apalagi ndak dendang, ndak kenal-kenal je awak, saya. Oh. Dari Adi CS. Manumpang di Jaidah di lagu itu. Yo. Adi CS nampaknyo panek mananti janji batahun sajo. Ah, kato sajo. USA. Awak mamanuhi undangan nan awak ambiak di ati. Itu sajo ya. Sakali mungkin awak ka izin, dek karano janji lah awak tadi. Bang Botak, sana bola apa? Ko panyuruah dia ka kami bakandak, apa tu ni? Ya, selamat datang, dunsanak kito nan rombongan dahulu tibo, samo ka dalam lah gitu. Batua tapek bana tu lirik nan dia baco. Batua. Yo dek galak manih tu bana mambotak karayo tu. Buliah kandak Bang Botak dan Mas satu bang. Kita tinggalkan dulu asok mambubuang panaragaan dari Bang Botak. Baya, alhamdulillah. Dek basabuik namo SA ka muko tadi. Dadar. Tantu. Tarimo kasih Dadar lah mambantu. Telah barikuik, ko Bang Miki lah siap makan apa jo rombongan dari Padang. Jadi, tanago kandak baliau, duo buah lagu tadi batas kita lenongkan dulu, sabuah nan partamo dulu, Kawin Batambuah. Siapa kena? Si Nopi kena? Hah? Nopi. Nopi bilang ada Faisal. Tapi kan laki ada Faisal. Hah? Nak tiwa nak tu ada saburan ada. Surang Seti namanya. Ini sapo? Ndak ado awak disapo di dalam dendang. Jadi, awak, jadi, awak dengan sebentar itu. Langsung ke situ tu. Salam dulu. Seti namo tu. Si apa lain?